Berbeda bukan berarti musuh. Berbeda adalah kita hidup agar saling melengkapi satu dengan yang lain. Bunga ini sempurna, ada putih, ada merah, ada hijau, ada biru. Dengan berbeda, kita akan lengkap. Masalah ètoro', bhentè' ghâllu. Benar kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Shadaqallahul azim. Al-ulama wal umara. Sè kasempadhân mangkèn sama-sama hadir. Yang mulia Kiai Haji Muhammad Subaweh Sahri, dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Yang mulia Kiai Haji Abdul Majid Bahrawi, ajunan Kiai Solehuddin, ajunan Kiai Haji Umar Faruk, dan juga Yang Mulia Kiai Zainuddin Ihsan selaku tuan rumah pada kesempatan malam hari ini dan seluruh jajaran para ulama. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut sadhâjâ, tapè dâ' sadhâjâ sè hadir dhân kaulâ ta'zimi dhân kaulâ hormati. Dan juga al-umara secara istimewa hadir di tengah-tengah kita, yaitu Bapak Fattah Yasin. Beliau selaku Wakil Bupati Pamekasan. Kalau Fattah tadi katanya pembuka, kalau Kholil itu teman. Perbedaannya bukan di nama. Kalau Pak Fattah ini tinggi, kalau saya semampai. Semeter tak sampai. Jadi itu bedanya. Jadi antara panjang sama pendek. Masalah rasa tidak ada yang tahu. Jadi maksudnya perasaan. Kalau masalah perasaan, kan ta' tao sè onèng, tapè mon masalah bhidhâna ghânèka lanjhâng ghulâ pandâ'. Mudah-mudahan beliau oleh Allah diberi keistiqomahan, Bapak Fattah Yasin. Dan juga mudah-mudahan oleh Allah beliau diberi sehat. Juga seluruh para kiai, para ulama-ulama kami yang hadir, matta'anallahu bituli hayatihim wa nafa'ana bi'ulumihim wa bibarakatihim fid darain. Juga hadir di tengah-tengah kita Bapak Abdul Aziz selaku pemangku Desa Larangan Tokol, beserta seluruh jajaran aparatur desa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali, dan juga remas atau remaja Taman Sari yang pada kesempatan malam hari ini mengadakan acara Zikra Maulidir Rasul sekaligus sebagai hari milad yang kelima remaja Taman Sari. Mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala diberi keistiqomahan, bân taon bisa abâdâ'aghi acara polè. Amin. Sajân kompak, amin. Ca'èpon wakil bupati ghellâ' mandhâr sajâna soghi kabbhi, amin. Panèka mon sè hadir nèka soghi kabbhi, taon dâteng ta' osa berri' konsumsi, karna nasè' ngèbâ dhibi' dhi bengkona. Bhâkal soghi. Mandhâr bi' Allah èpasoghiyâ, èpaghâmpang rejhekkèna, bân mandhâr èpadhâddhiyâ orèng sè lambâ'. Karna biyasana orèng nèka jân soghi sajân cerrè'. Tapè nèka mon è Bhângkalan, mon è Mekkasân tadâ' bhidhâna. Dhâddhi, sè partama, ngèrèng amojhi bân asokkor ka Allah. Ta' langkong kaulâ toju'â para kèyaè, Pak Wakil Bupati, ta' langkong. Bhâghellâ' sè toju'â cangkolang, lesso manjheng ya toju'. Ya, kalau nggak bisa dikaya-kaya, èjâ-kajâ maksudnya. Nggak bisa. Sè partama, torè asokkor dâ' Allah. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân alako to'at. Dan juga hadir di tengah-tengah kita orang-orang besar, insya Allah, indallah juga orang-orang besar, hadir para ulama, hadir para umara. Mudah-mudahan perkumpulan kadhi malem mangkèn nèka bânnè coma è ka'dinto bisaos, tapè sampè' ka akhèrat mandhâr pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng rahmat ridhoèpon Allah. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan baginda Nabi kita, Nabi besar, Nabi agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau ini adalah guru terbaik, pemimpin terbaik, dan merupakan contoh terbaik. Ada satu ungkapan, "La imarata illa bil imamah, wa la imamata illa bit ta'ah, wa la ta'ata illa bil uswatil hasanah." Tidak akan terjadi sebuah struktural kecuali ada pemimpin. Dan tidak mungkin disebut pemimpin kalau tidak ada ketaatan. Dan tidak ada sebuah ketaatan kecuali ada contoh yang baik. Artèna kadhi napa? Saya ingat salah satu ungkapan yang pernah dinyatakan oleh seseorang yang hari kelahirannya menjadi tanggal pendidikan nasional. Beliau bernama Kiai Hajar Dewantara atau disebut dengan Ki Hajar Dewantoro. Beliau ini pernah menyatakan, "Ing ngarso sung tulodo, ing madhiyâ mangon karso, tut wuri handayani." Artinya, padâ ta' onèng kaulâ. Ya, mon ta' tao. Tapi yang jelas kurang lebih ungkapan ini, "Ing ngarso sung tulodo," yang ada di barisan paling depan harus menjadi contoh. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, memberi contoh semua orang bisa, tapi menjadi contoh ini sulit. Mon aberri' conto, Kholil Yasin bân malem aberri' conto, kèng ta' bisa dhâddhi conto. Lisanul hal afshahu min lisanil maqal. Tindakan itu lebih tajam daripada ucapan. Orèng sè coma ngoca', "Mayu alako, mayu kerja sama, sama-sama kerja." Tor kadhâng orèng bâdâ sè noro', bâdâ sè ta' noro'. Kèng mon ta' ngoca' tapè langsung alako, orèng bhâkal nolongin. Dan ini yang dijadikan panutan kita Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad itu bukan orang yang pandai memberi contoh, Tapi Nabi Muhammad adalah orang yang pandai menjadi contoh. Mangkana Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Saya adalah orang pertama yang melakukan apa yang saya perintahkan. Nabi tidak pernah menyuruh apapun kepada sahabat, kecuali Nabi Muhammad ka'dinto alako kaadâ'. Mangkana Nabi Muhammad nèka mandhi, hadirin. Mangkana Nabi Muhammad ka'dinto ètoro' hanya dalam waktu 13 tahun menanam kalimat la ilaha illallah di Madinah Al-Munawwarah. Sampè' mangkèn yang sudah 1450 taon la ilaha illallah yang ditanam oleh Nabi Muhammad dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Kenapa kok demikian? Sè pertama, kala' mandhi Nabi Muhammad ka'dinto bânnè aberri' conto bisaos, tapè Nabi Muhammad ka'dinto dhâddhi. Mon tingkah laku itu, oh, pastè mandhi ka bâbâ. Mangkana sampè' bâdâ ungkapan, "Guru kencing berdiri, murid kencing sendiri." Arapa mè' aghellâ'? Lebur. Omor bârâmpa sè ngoca' lebur, jâ? Hah? Omor 21? Bisa ditindaklanjuti bân Pak Kalèbun malè. Ghulâ bhâreng bâdâ orèng mènta foto, mè' lakè' sè ngoca'aghi, bâdâ orèng binè' cè' lebur ka sampèyan, kèyaè ngefan, bân malem nyetel videona, nyo'on èdhiyâ foto. Torè-torè konè'è ko bi' ghulâ, ghulâ sambi adu'a mandhâr mènta akabin ko bi' ghulâ. Èkonè'è pan dâteng ternyata omor 80, ya Allah. Nah, ghulâ kèra-pèkkèran tako' duwâna pas mandhi ghulâ. Pas mènta kabin dâ' emma' ajâ ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, bagaimana sukses? Perhatikan. Yang pertama, Nabi Muhammad ka'dinto, hadirin, bânnè aberri' conto, bânnè aparèng conto, tapè dhâddhi conto. Pertama, nèka malarat nèka. Dhâddhi conto nèka malarat. Mon aberri' conto, ya Kholil Yasin. Bângkè, mon aberri' conto nè napa modal nga' ghulâ nèka? Jhâ' ta' parlo alako. Sè pentèng calèpèr. Lah, Kholil Yasin sè nyonjhâng ta' kèng polana calèpèr, èngghi kan? Allah, sè ngoca' èngghi ongghu jâ kakè ayu. Bâ ta' tao parasaan sakalè rèng dinna'. Jhâ' pè-apè ngoca' ta' onèng kan bâk bhândhân. Fakta jâ ghi' paghi' bherri' fakta dâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad bagaimana sukses? Yang pertama, beliau ini adalah menjadi contoh. Bânnè aberri' conto, dhâddhi conto. Bânnè makon, tapè ngalako Nabi Muhammad. Makana hadis, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Salatlah kalian sebagaimana saya salat. Saya dulu salat, baru sampèyan salat. Nabi Muhammad bânnè makon kaadâ', tapè ngalako kaadâ', hadirin. Makanya di organisasi, kalau ini diterapkan, maka insya Allah akan ada to'ah karena sudah ada uswatun hasanah dalam organisasi itu. Jelas? Makana ghulâ bân sampèyan tor kadhâng nyoro ka ana' ghulâ bân sampèyan, anapa mè' jhârâng ta' ètoro'? Ta' mandhi rèng towa. Bânnè kèng ta' mandhi, ghulâ bân sampèyan nyoro kèng sè nyoro ta' ngalako. Ana' marè maorip mènta HP, jhâ' maèn HP kakè. Sè ngajhi, sè ngajhiyâ. Qur'an jhâ' ngala', sè ngajhiyâ. Embu'eng maèn HP. Ana' ngoca', "Kakè ta' ngajhiyâ, Bu'." Engko' rèng towa, Cong, papèyar sakalè ko'. Ana' mèkkèr, "Oh, aghâr sè towa abâ' ko' mèndhâ' mon towa ta' osa ngajhi ko'." Lah, coba kalau ayah dan ibu tidak menyuruh tapi menjadi contoh. Ta' osa nyoro ka ana' sampèyan. Marè bhâjâng maorip, sè lakè' ngala' Qur'an, sè binè' ngala' Qur'an, ana' makè ta' èsoro, insyaallah negghu' Qur'an. Jelas? Jhâ' sala'aghi ana', mon ana' dhika maèn game, embu'eng maèn TikTok. Jhâ' nyala'aghi ana', mon ana' mènta HP, sampèyan a-WhatsApp-an. Ya kan WhatsApp jhuwa. Pajhâ bu'uk. Dhâddhi ana' nèka bhâkal mènta napa sè èkalako bi' rèng towa. Mon embu' la negghu' Qur'an, bapa' negghu' Qur'an, ana' makè lo' ngajhi nyebbhit Qur'an, Bu. Iyâ, na'-kana' kènè' kan ghi' ta' tao jhuwa. Mon embu' negghu' HP, eppa' negghu' HP, apa sè èpènta bi' ana' mon bânnè HP? Jelas? Mangkana bhidhâ rèng lambâ' bân rèng mangkèn nèka. Orèng lambâ' ka'dinto hadirin, bu, rè'-narè' lambâ' kassa', ghi' adâ' en-maènan, èsoro molè tako' bi' sètan dhuk-peddhuk. Lem-malem jhâ' arè tako' bi' sètan. Maghrib ka Isya neng è langghâr, ta' toron. Apa sè èbâca? Qur'an. Mangkèn, mèkkèrè ana', jhâ' makè eppa' bân embung padâ ta' ngajhi. Mè' ana' sè èsoro ngajhi. Bhender? Lambâ' nèka sè biyasa kalowar dhâri rèng towa, adzikir Allah. Tèngghu po-seppo lambâ'. Sè kalowar dhâri lèsanna, Allah. Sakejjhâ'-sakejjhâ'. Pora Allah. Pora Allah. Pora Allah. Tèngghu bâgiyân po-seppo. Sè kalowar. La haula wala quwwata illa billah. Pora Allah. Pora Allah. Manossa jhâjhong sajân towa adâ'. Awella sè akopak neng bâlât kakè. Pora Allah. Po-seppo. Mangkana, mon la emba nèka pora Allah, tèngghu rèng seppo ghulâ bân ajunan. Lafat Allah nèka kalowar kèya. Anapa? Di atas Allah, ka bâbâ bi' na' potona Allah. Tèngghu mangkèn bâgiyân kalompo' nè, tepakpak Allah. Ngejjhit, subhanallah. Èngghi, kan? Kèng mon rèng towa la ta' adzikir, ana' ngejjhit ta' kèra ngoca' Allah. Bânnya' na'-kana' mangkèn panè gheddhâng bânnè ngoca' Allah. Ceples, patè' kerembung sapa, yâ? Anapa sè kalowar mè' laèn? Ada yang menjadi contoh yang tidak baik. Dan itu yang akan menjadi perbuatan anak-anak kita. Jelas? Mangkana kaulâ bân ajunan sampè' bâdâ dhâbu dhâri ulama Arab, "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin." Satu orang menjadi contoh di hadapan 1000 orang, itu lebih bermanfaat daripada 1000 orang memberi contoh kepada satu orang. Lo' ca'-ngoca' sèttong orèng, kèng mangkat ka masjid abhâjâng. Lo' ro-nyoro, kèng ngala' Qur'an èbâca. Orèng laèn bhâkal nèndhâ. Daripada 1000 orèng malaè rèng kasorang. Sè ngajhiyâ, sè ngajhiyâ, sè nyoro ta' ngajhi. Billahi ta' kèra noro' dhiyâ. Mon ngajhi, kèng tako' polana bâdâ orèngnga. Marèna, ta' kèra mandhi adâ' setrumma. Apa-napa? Mon bân dhibi' saos ta' ngalako, kadhi napa orèng laèn sè èsoro ngalako, hadirin. Jelas? Pramèla dhâri ka'dinto, samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè mampu dhâddhi conto. Saten-bhunten di lingkup terkecil, di lingkungan keluarga. Suami menjadi contoh kepada istri. Istri menjadi contoh kepada anak-anaknya. Seorang anak menjadi contoh dâ' ka sè bâbâ'ân. Mon la dhâddhi conto, insyaallah bhâkal ètoro'. Jhâ' ngarep ana' abhâsa ka rèng towa, mon sè binè' ta' abhâsa ka lakèna. Dâ' remma ana' sè èsoro abhâsa ka rèng towa, mon sè binè' saos ka lakèna ta' abhâsa. Jelas? Yâ, enjâ' lo' apa-apa, Bu', ta' osa tersinggung. Macam beda, iyâ. Yâ, enjâ', kèng mon terro ana' sampèyan terro abhâsa, coba sampèyan ka lakèna abhâsa. Ka'dinto, ku ta' ana' ka'dinto sakalè. Napa sè èkoca'? Lha kan èngghi. Jhâ' rèngan sè èkoca' ana' nèka pagghun sè èkoca' orèng towa. Bhender kan? Yâ, mon rèng towana ta' abhâsa, ana' ghi' ta' kèra abhâsa. Coba, na'-kana' nèka mon ngoca' kasar, tèngghu ku ta' rèng towana sè akandhâ kasar, ètendhâ bi' ana'. Kan? Ana' nèka pagghun onèng kasar nèka ta' kèra dâri rèng lowar, karna ana' nèka palèng bânnya' è dâlem. Biyasana saka'dinto biyasana, ya biasa, bisa saja tidak seperti itu. Anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan mandhâr dhâddhiyâ orèng sè bisa dhâddhi conto saè, sehingga kaulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè bhâghus. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, Nabi Muhammad sukses dalam kepemimpinannya. Yang pertama, beliau menjadi contoh, bukan memberi contoh. Sehingga mon la dhâddhi conto, ghâmpang ètoro' sareng orèng laèn. Meskipun ta' bânnya' nyoro', tapè orèng bhâkal noro' bunte', noro' lalampan ponapa sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèr sampè' mangkèn ètendhâ, mon asarèn, bagaimana tidur Nabi Muhammad? Ini ada contoh, ditanyakan kepada Sayyidatuna Aisyah. Nabi Muhammad sebelum asarèn, awudu ghâllu. Terus, aolo dâjâ mon bâdâ posisi è tèmorra Ka'bah. Terus, mèrèng dâ' ka kiblat. Mon bâdâ è laong Ka'bah, aolo tèmor, mèrèng dâ' ka kiblat. È kanto ghulâ bân sampèyan bâdâ è bun tèmorra Ka'bah, maka mon asarèn ka'dinto aolo dâjâ. Mon orèng bâdâ è bun dâjâna Mekka, tanto aolo bârâ', mèrèng ka kanan ngadhep Ka'bah. Terus, yang dibaca apa saja? Bânnya'. Mon bisa sebelum asarèn sesuai tuntunan sunnah, membaca Kulhu tello kalè. Terus Al-Falaq satu kali. Terus An-Nas satu kali. Terus Ayatul Kursi satu kali. Terus Subhanallah 33. Terus Alhamdulillah 33. Terus Allahu Akbar 33. Wah, nyambit arè tèdungnga bânnè tahlil tadâ' kok. Apalagi lanjhâng ghâllu, Bu'. Ayat Kursi lekka, Bu'. Ma'lè ta' ètompa' ap-sa'ap. Ongghuwân. Aman dhi sètan sampèyan. Insyaallah èjâgâ salama asarèn. Ta' kèra èmaso'è sèhèr. Ta' kèra èteppanè sattèt. Kèng ta' langkong, jhâ' nantang. Mangkè maca ayat kursi mon nantang apes. La bâca saos nèt ikhtiar. Bi' Allah mandhâr èpasalamettâ. Saten-bhuntenna ma'lè ta' ètompa' ap-sa'ap lekka, Bu'. Mon sampèyan la maca ayat kursi pagghun ètompa'. Iyâ, bânnè ap-sa'ap jhuwa. Op-so'op ancapa' kalèbun. Ma' onèng ka op-so'op sampèyan, Pak? Op-so'op, jâ', Wan. Mon op-so'op jhuwa bânnè ayat kursi, ayat sabâ' kursina pentongaghi nyèmpang. Dhâri ayat kursi apal kèya op-so'op jhuwa. Enggak bahaya, tay, kok. Kamu nanya. Udah setengah jam lah. Enjâ' ta' ambu, Bu. Ayo. Kenapa coba? Ya, jhâ' la polana bâdâ dântè sèngko' berkat sè èdântè sebagai engko'. Sè èdântè berkat polana ta' mèlo bângko sè la-salaghi mana. Mau tepa' karè ngapa dinna' dewanya. Sampèyan sè ta' molè nèka bâghellâ, sè sabâgiyân ghi' ta' ollè dântè berkat, sè ollè todus polana la marè ngala' berkat. Iyâ, mon la kadhung ngala' berkat sè molè kadhibi' kan todus sè nèntènga berkat. Èngghi, kan? Ajiyâ ngoca' èngghi kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sè pertama, perhatikan Nabi Muhammad menjadi contoh. Yang nomor dua, Nabi Muhammad ka'dinto keanekaragaman dalam kebersamaan. Bagaimana sukses? Nabi Muhammad tidak sendiri. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Umar bin Khattab. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Utsman bin Affan. Nabi Muhammad punya sahabat namanya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dan banyak sahabat-sahabat yang lain. Kalau ingin sukses, harus terorganisir. Sama dengan Remmas. Makanya, Remmas ini sudah mencontoh apa yang pernah dijalankan dan apa yang pernah menjadi kiprah ajunan Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk Remmas. Lo' kadhibi' harus tertata rapi. Sampai Sayyidina Ali menyatakan, "Al-haqqu bila nizamin qad yaghlibuhul batil binizamin." Sesuatu yang benar, yang hak, tanpa ada penyusunan yang rapi, akan dikalahkan oleh yang batil, dikalahkan sama yang buruk, tapi tersusun secara rapi. Makanya harus ada struktural, ada organisasi, ada jadi pemimpin, sèttong, sè laèn noro' bunte', jhâ' ngèmamè kabbhi, bhâtal. Ada tata cara, yang jadi imam di depan, yang jadi makmum di belakang, yang menjadi wakil imam harus orang yang ngerti dengan apa yang dijalankan imam. Makanya kalau mau menjadi imam, a'lamuhum, orang yang paling alim. Kalau alimnya sama, aktsaruhum sinnan, yang paling tua. Alimnya sama, ngala' sè palèng towa. Sabâ' è adâ'. Yang ada di belakang, yang ngerti. Sehingga kalau imam nanti bermasalah, bisa jadi solusi. Padâ bân rèng abhâjâng. Dhâddhi, mon imam sala, sè è budi kodhu ngartè. Abhâjâng maghrib ollè tello', pas imam ghi' jâgâ jhâ' la ollè tello', è budi mateppa', "Subhanallah." Pagghun jâgâ, "Subhanallah." Pagghun jâgâ, "Sala bânnya' ghâllu abâli polè." Ya bhâtal bhâjângnga. Ada tata cara. Mon imam èbâlâi pagghun ta' atoro', mufaroqoh. Memisahkan diri dari imam. Ngolok salam ka adâ' ta' osa atoro' karna nèka sala. Jelas? Jelas? Mon imamma lakè', ma'mumma lakè', subhanallah. Mon ma'mumma binè', akopa', sufikot. Dâ' remma carana akopa', tengngana tanang kacèr, gheppa' bân tabung tanang kanan. Sanèka, bânnè, lebbi sala. Ajeng andhu' dârâ nyamana, Lè'. Ada tata cara, makanya harus pakai ilmu. Imam baca surah, surahnya salah. Yang di belakang memperbaiki. Ini fungsinya wakil-wakil imam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illalladzina amanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kan salah niki. Yang di belakang memperbaiki. Kalau salah, diingatkan. Atau imamnya tidak bisa melanjutkan. Alhaakumut takatsuru hatta zurtumul maqabir. Kalla. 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 Jhâ' buru kalla jhâ'. Imam ma' kaloppaè. Di belakang melanjutkan. Kalau mau memperbaiki, pabeccè' ongghuwân. Imam la sala jhâ' nè pabudhu dhi-budhi. Imam maca sorat inna èkaloppaè. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Ta' bettah majhâdhi'eng nyambit. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Arè bânnè mabeccè'. Perbaiki. Ya, sè imam kodhu paham. Mon la atel-tel tadâ' mabeccè', jhâ' la tel-tel bhâi, ya, Ba'. Kalla, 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 qul huwallahu ahad. Ah, la mon qul huwallahu jâ ghâmpang buntong marèn. Abâ' tako' bâdâ bi' carètana santrè. Imamma lopot. Sè èobâ'â todus. Jhâ' rèngan santrè prèyan bulân Molod, entar kon kalmat towana. Èpangimamè, ngetter èlang soratta. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Illa, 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 illa. Èdhântè' dhi-budhi. Embana ngoca', "5 mennit illa atto, Cong." Modâ iyâ bhâjâng dhibi', Ba'. Illa, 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 illa. Iyâ, bâ' todus, èterrossaghi. Illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na embana, amin du kalèna, Cong. Iyâ, la aghellâ' jhâ' aghâlubuk tako' rembi' kakènya. Artinya apa? Jadi imam, ngerti posisi. Yang pertama, harus mau diperbaiki. Jelas? Jadi imam, jadi pemimpin, harus mau dikoreksi. Kalau salah, harus mau. Jelas? Yang jadi pengikut harus bijak cara memperbaiki. Gak boleh dengan cara kasar. Ada caranya. Kalau kasar, batal nanti sholat. Sama dengan struktural. Kalau salah pemimpin, ajukan pamangghi, ajukan pendapat secara sopan sebagai makmum. Jelas? Makanya dalam sholat, subhanallah. Kalau perempuan, sufikot. Gak boleh, ada aturannya. Jadi meskipun salah, kita harus ada tata cara dan tata krama yang sesuai dengan tuntunan-tuntunan syariat. Sama dengan struktural kepemimpinan. Yang salah harus mau diperbaiki. Cara memperbaiki harus dengan sopan, tidak boleh sewenang-wenang. Jelas? Jelas? Nabi Muhammad itu gak sendiri. Keanekaragaman dalam kebersamaan. Berbeda tapi satu misi. Makanya Indonesia ini bhinneka tunggal. Berbeda-beda tapi satu tujuan. Jangan mengharap persamaan, hargailah perbedaan. Kita ini Indonesia terdiri dari 1.340 suku. Lain betisnya. Apa ngoca' hado ya? Apa hado ya? Loh, 1.340 suku. Lain ta' padâ, Pak. Bener. Kalau ada perbedaan, hargai perbedaan itu. Meskipun belum tentu cocok buat kita, tapi kita jangan sampai menjadikan perbedaan itu sesuatu yang akan menjadikan kita jauh. Berbeda bukan berarti musuh. Berbeda adalah kita hidup agar saling melengkapi satu dengan yang lain. Bunga ini sempurna, ada putih, ada merah, ada hijau, ada biru. Dengan berbeda, kita akan lengkap. Masalah ètoro', bân ta' ghâllu. Benar kata orang lain, belum tentu Kholil Yasin. Iyâ, molaè kabbhi kaduwâ jâ kala. Terros, ya, kok. Iyâ, bânnè dangdut, wah, terros. Terros. Bagaimana, masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Bâdâ ta' bârâs bân sè acarama mon bâdâ iyâ, nè. Allahumma sholli ala Muhammad. Keanekaragaman dalam kebersamaan. Kita tidak sama, tapi kita harus bersatu. Makanya kata Rasul, "Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan yasuddu ba'duhum ba'dha." Mukmin sesama mukmin itu bagaikan bangunan. Rumah itu berdiri karena unsur yang tidak sama. Mon padâ ta' kèra dhâddhi roma, hadirin. Bâdâ sasaka, bâdâ pamèkol, bâdâ osok, bâdâ rèng-errèng, bâdâ ghentèng. Mon osok kabbhi ta' dhâddhi roma. Ketika ta' padâ, maka saling melengkapi. Tadi saya mendengar sambutan panitia di depan, bagaikan lima jari. Kenapa kok bisa berfungsi? Karena lima ini bersatu. Mon coma sèttong, èghâbây napa? Tonjhu' ètto', ya karo noddu. Sè nga-tengnga, ya. Ah, apa? Ya main lèkèr kan ngangghuy rèya. Jari manis, kennengnganna sello', tèken-tèken tok, ya, kèng mon apolong dâ' iyâ, dâ'. Arè, mon la apolong, rè. Tinggal mèlè, mènta masakè' apa kobhurân, mara. Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudmanun najah. Kalau bersatu kita kuat, kalau kuat kita pasti menang dan kita pasti akan sukses. Nèka andi' keistimewaan kabbhi nèka, jhâ' co-koco makè ta' padâ. Kaulâ sering ngabâlâ, saya sering mengulang, saya sering menyatakan setiap pengajian. Jhâ' na'-ngèna'an makè ta' padâ, jhâ' co-kocowan makè laèn-laèn. Pol-empol palèng pandâ', makè palèng pandâ'. La tahtaqir man dunak, falikulli syai'in maziyah. Jangan menghina kelompok lain, jangan menghina orang lain. Setiap seseorang oleh Allah diberi keistimewaan. Pol-empol ini, apa nyamana? Iyâ, ghu ta' karo sala. Ibu jari. Bapak jari ndak, mare? Nyangghu janda bi' kakè. Wah, ibu jari. Iyâ, pol-empol. Ini pol-empol ini, ya jempol. Palèng pandâ' la, Ka'. Kèng makè palèng pandâ', tugassa molja nèka. Ngater kèyaè, ngater wakil bupati, ngater Pa' Kalèbun rè kabbhi. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Palèng pandâ' kèng ngater orèng molja. Palèng rènjhâng ta' nèng pangater. Palèng lanjhâng rè. Bâi, iyâ bâdâ ustad, kamma jeddhing. Loros sampèyan ka dâjâ, nèka, Pak. Sè pandâ' bisa ngater, sè lènjhâng belum tentu bisa. Kenapa? Punya keistimewaan. Sala pandâ' kènè', ini jhâ' co-koco. Èlong mon ghâtel kan rè sè mangkat dâggi'. Èberri' rèya kan ghurbâng, deh. Ini, dik-kendik. Apa nih? Mau kelengkeng ta' kancana anggur rowa. Makanya berbeda, tapi kalau sudah bersatu akan menjadi sempurna. Begitu juga Nabi Muhammad. Ada Nabi Muhammad, ada Sidina Abu Bakar, ada Sidina Umar, ada Sidina Utsman, ada Sidina Ali. Siapa Sidina Abu Bakar? Orang sepuh yang ahli di bidang siasah, ahli di bidang politik. Siapa Sidina Umar? Bukan ahli politik, yang ahli acarok dia. Mon rembugan, Sidina Abu Bakar. Mon èrembughi ta' endâ', bâgi ka Umar lè tolghâs cèthagghâ. Bâkal èngghi. Ada Sidina Utsman. Sèra Sidina Utsman? Orang yang kaya raya yang mau menginfakkan semua hartanya untuk jalan Allah. Urusan dana, Sidina Utsman. Napa? "Idza kanal modal, wujidal model." Mon bâdâ modal la, bâdâ model la. Nèka mè' rajâ nèka. Acara nèka mè' ghântheng, pèssèna bânnya'. Èngghi, kan? Makana bânnè coma pangajiân, iyâ sè èjhâtèman bhârâng, èngghi, kan? Iyâ sè èjhâtèman. Alhamdulillah. Mandhâr bi' Allah taon dâteng bisa èbâdâ'aghina polè nèka. Saya sangat senang kalau ada santunan yatim tidak hanya di bulan Muharram. Karena biasana jhâtèman nèka coma bâdâ è bulan Muharram. Mon pas coma karo è Muharram jhâtèman nèka, 11 bulan marèna èrowa pasa jhâtèman jiyâ. Torè apencar, jhâ' karo Muharram, bulan Molod jhâtèm jhughân parlo sè aparèng. È bulan Ramadan parlo jhughân. Kita bagi, jhâ' apolong è Muharram kabbhi. È bulan-bulan laèn jhâtèm nèka padâ parlo. Kèng ta' langkong, mon dhing jhâtèm sè ngajhâk li-ghuli. Karena ada sebagian tempat itu, mapolong obâng dhing jhâtèm saamponna ollè 50 juta. 30 jutana ècèr-cèr bâgi ka jhâtèm, 20 jutana untuk acara. Nyewa salon, nyewa terop, nyewa korsè konsumsi. Bi' ghulâ kabâlâ, mungkin ngala' ka dhing jhâtèm bânnè aghâbây sowarghâ, aghâbây naraka. Ghulâ bi' bâring è Kuwèl ngabâlâ. Sènga', mon dhing jhâtèm, ta' ollè ghâbây sèwana salon. Mon dhing jhâtèm, ta' ollè ghâbây sèwana terop. Konsumsi, ta' ollè ngala' dhing jhâtèm. Lampu, ta' ollè ngala' dhing jhâtèm. Pas bâdâ sè ngoca', "Mon untuk sè acaramah." Rèpot sè nyambidhâ ghulâ. Mon èjâwâb ollè makè ghulâ potton. Mon èjâwâb haram, ghulâ sè ta' ollè. Jhâ' ghulâ sè acaramah. Iyâ, ghulâ kabâlâ, iyâ, makè sè acaramah ta' ollè. Pala tadâ' makè sè acaramah jhâ' berri', mungkin ngala'aghina ka dhing jhâtèm ta' osa berri' makè sè acaramah. Kèng coma mon sè acaramah ta' èberri' kabâlâ bâgi ngonjhâng. Dhâddhi, loh, biar ada transparansi. Kan gaya mon dâ' iyâ bahasana jiyâ. Dhâddhi kabâlâ bâgi dâ'-adâ' so'on rabuna kè, acara napa? Santunan jhâtèm, kèng ta' langkong nèka acarana noro' BPJS dâ' iyâ. Nèka acarana noro' askes, sanèka kan nyaman ghulâ jâwâb, "Wah, sapora ghi ghulâ bendhung malem nèka ta' bisahan." Kebetulan mon bendhung, ta' bendhung hadir. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Utsman, dan ada Sayyidina Ali. Sèra Sayyidina Ali? Seorang pemuda yang sangat pintar dan cerdas. Sampai Nabi Muhammad menyatakan, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Saya ini kotanya ilmu, tapi Ali itu pintunya. Saking dari pènterra Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Artinya apa? Mon la apolong lèma', ada Nabi Muhammad. Siapa ini? Orang-orang yang mau menjadi pemimpin. Ada Sayyidina Abu Bakar, sèra nèka? Bagian po-seppo sè kasokan nyombhâng pamangghi, nyombhâng pendapat. Po-seppona, ta' osa berjuang keluar sampèyan, cokop aberri' pamangghi, aberri' du'a. Sè laèn mènta pamangghi. Iyâ, Cong, manossa jiyâ, na'. Ini tugas yang seppo-seppo. Dhâddhi sè seppo ta' osa keluar nyarè dana, cokop è dâlem. Kèng sè ngodâ mon mangkata nyo'on pamangghi dhimèn ka sè seppo nèka. Sè ngodâ mon alakowa mènta pendapat dhimèn. Jhâ' pas kot-sèngkotaghi, jhâ' pas pang-nyèmpang. Apa-napa sebab? Karena sè towa nèka makè la ngangghuy pora Allah ca'na ghellâ' mandhi. Èngghi napa èngghi? Mandhi. Buktèna ghi' corona rowa. Bâdâ bhântowan 600 èbâghi. Dâri dimma, Cong? Dâri corona, Pak. Alhamdulillah, dâr lanjhâng omor corona jâ. Iyâ, 2 taon coronana ta' bârâs. Èdu'aaghi lanjhâng omor sè bi' emba nyangghu ana'na mang corona. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè seppo-seppo, mari bergabung. Remas ini remaja apa ghi' buru ongghu? Taman Sari. Kalau namanya remaja, ghi' ngodâ pastè. Sè seppo-seppo memang tidak masuk ke struktural, tapè du'ana kodhu pagghun mènta ka sè seppo, pendapatta mènta ka sè seppo, pamangghina mènta ka sè seppo. Sè seppo-seppo, mari bergabung di kelompoknya Sayyidina Abu Bakar. Sampèyan sè bâlatèr, sampèyan bâgiyân wat-kowatta, mari bergabung di kelompok Sayyidina Umar bin Khattab. Abâ, dhisa kampong nèka parlo bâdâ rèng bâlatèr, parlo bâdâ bhâjingnga. Èngghi napa èngghi? Larangan tokol nèka aman mon bâdâ sè bâlatèr, mon bâdâ sè angko, mon bâdâ sè kowat. Orèng ta' ghâmpang maso', ta' ghâmpang dhân-bâdhân. Sèra, ada kelompok Sayyidina Umar. Dina ta' osa aberri' pendapat. Kèng mon bâdâ sè ta' setuju, la èberri' bhendher, èbâlâi, pagghun ta' endâ', èrembhughi, pagghun ta' endâ'. Apa? Grupnya sapa? Sayyidina Umar, ya. Maka Sayyidina Umar nèka sampè' nyamana èsabâ' ka na'-kana' kènè', na'-kana' kènè' ta' bi' sètan. Maka na'-kana' kènè' lahir nèka dâina ètolès Umarul Faruq. Ana mè' ètolès Umarul Faruq, ma'lè ta' èganggu sètan. Karna mon na'-kana' kènè' èberri'in bacaan Umarul Faruq, sètan tako' sè nyemma'a. Ta' parcajâ? Coba sampèyan mon andi' ana', jhâ' tolès Umar Faruq, tolès Muhammad Kholil Yasin. Mon ta' bi' apsa apetto' ana'na, ya. Yang nomor tiga, kelompok Sayyidina Utsman bin Affan. Sèra, bâgiyân sè soghi, sè andi' obâng. Sampèyan ta' osa aberri' pendapat, aberri' pendapatan bhâi. Bâgiyân sè ghi-soghi, dina ta' osa nyombhâng pendapat, ta' osa nyombhâng ide, pèssèna bhâi pakalowar, dhâggi' èkalola bi' organisasi nèka. Sampèyan ta' osa atokar, bâdâ Sayyidina Umar sè atokar dhâggi' nèka. Untuk napa Sayyidina Utsman makalowar obâng, ghi-soghina nèka? Mangkana soghi bân malarat nèka jhâ' patang co-koco, jhâ' patang ajhubâ'âghi, karna padâ parlo. Bhender. Sè soghi jhâ' bâ'-jhubâ'âghi. Mon adâ' sè soghi, abit masjid sè marèya. Sè soghi jhâ' lè-calè. Mon adâ' sè soghi, acara nèka abit sè ollè pèssè bânnya'. Sè malarat, jhâ' co-koco. Mon adâ' sè malarat, adâ' sè alakowa. Sè soghi dimma bâdâ rèng soghi alako? Bhender. Sè malarat, jhâ' li-ghuli, jhâ' co-koco, jhâ' bâ'-jhubâ'âghi. Anapa? Sè malarat sè bhâkal ngalè kobhurân. Sè ngosong mayyit, sè malarat. Dhâddhi padâ parlo, padâ bhuto. Soghi bhuto, èkaparlo, malarat èkabhuto, malarat èkaparlo. Mon apolong, insyaallah bhâkal ghâmpang. Lah, baru yang nomor tiga ini adalah kelompok Sayyidina Ali. Sèra Sayyidina Ali, insyaallah remas yang pada malam hari ini, milad yang kelima, insyaallah adalah Sayyidina Ali di periode 2023. Mudah-mudahan istiqomah. Amin. Èdu'aaghina remas, mandhâr sampèyan nèka lo' wa-towa. Ya, mon towa kan obâ sè remaja sampèyan. Dhâddhi, mandhâr pagghuna ngodâ. Dhâddhi, lo' wa-towa ro-moro ètemmo matè dâ' iyâ ghu'-lagghu' sampèyan. Ya, mon ta' lem wa-towa, Bu. Omor 90 pagghun ngodâ, ta' ro-moro matè. Mandhâr bi' Allah èparèngana istiqomah, mandhâr bi' Allah èparèngana kompak, mandhâr bi' Allah èparèngana semangat. Kor kompak, kor istiqomah, kor semangat. Insyaallah, remmas ka'dinto lanjhâng omorra, hadirin. Lebbi-lebbi, remmas nèka dukungannya bânnè karo kèng tingkat lokal nèka sampè' wakil bupati hadir, Pa' Kalèbun mangkèn hadir, para kèyaè, para ulama hadir. Mon la apolong ulama bân umaro kadhi ka'dinto, insyaallah nèka tandhâ remmas nèka bhâkal lanjhâng omor, hadirin. Mon la èkèpè'è kaduwâ rèya ghi' dâ' emma', mon la wakil bupatina hadir, kèyaèna hadir. Mon la duwâ' nèka hadir, Bu, kaulâ bân sampèyan ghi' ka'-kemma'a polè, Ka'. Jelas? Jelas? Duwâ' nèka sè bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ta' kèra kalèro. Mangkana, ada dua ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "In tamassaktum bihima lan tadillu abada." Ada dua perkara yang saya tinggalkan, kata Nabi Muhammad. Kalau kalian berpegang teguh kepada dua ini, sampeyan tidak akan pernah tersesat. Dalam hadis yang lain ada kitabullah wa sunnatu rasulih, Al-Quran dan hadis. Tapi dalam riwayat yang lain, al-ulama wal umara. Siapa yang dua? Kalau sampèyan pegang, mon sampèyan noro' sè duwâ', sampèyan pagghun bhendher makè bilâ'â, ta' kèra toman kalèro. Sèra, al-ulama, para kiai, wal umara, para pemimpin-pemimpin kita, wakil bupati, juga kepala desa yang hadir. Tepuk tangan pada malam hari ini yang ikut hadir di tengah-tengah kita. Mandhâr kalabân kompak kadhi ka'dinto, dhâddhi lan-jhâlân kasaèan, hadirin. Amin. Amin. Allahumma. Taon dâteng du'aaghi mandhâr Bapak Wakil Bupati, mandhâr hadirra polè. Mon parlo mandhâr la dhâddhiyâ bupati taon dâteng. Amin. Ma'lè bâdâ tekka hajat kabbhi, mon nèka la dhâddhi bupati kan ghâmpang, ghellâ' kan namanya ini, manyoran. Enga' sampèyan, iyâ korban ollè acabis, jhâ' pas mangkèn tok, ghu-lagghu entarè polè, sanèka ènggi. Kèng mon èberri'in pèssè, jhâ' lè-nolè entar, ghemmet pèssèna dhâggi', èberri' pèssè, iyâ entarè polè, èberri' pèssè. Kèng coma hubungan jhâ' pegghâ' taon dâteng mandhâr pagghun asambhung. Amin. Allahumma. Pak Kalèbun jhughân bisa hadir, padahal mangkèn nèka acara sè nomer 4 ca'èpon. Nomer 4. Pas dhâggi' polè ghi' neng ngantèng ghi, Pak. Oh, acara laèn ca'èpon dhâggi'. Oh, sè dhâggi' ngèsè'è muslimat. Lah, Pak Kalèbun. Ca'èpon. Dhâddhi malem tok 4 ca'èpon, 4 mangkèn. Berarti lèma' dhâggi' ngèsè'è muslimat ca'èpon. Mandhâr sèhadhâ Pak Kalèbun nèka. Amin. Allahumma. Sadhâjâ mandhâr bâdâ tekka hajat, mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ, salamet dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa'. Iyâ mayu akabin, Lè'. Ngèrèng pas tutup mandhâr kalabân barokana maulid. Kaulâ bân ajunan, terutama Mas, bisa nindhâ parjuwanganna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Yang pertama apa? Nabi Muhammad ka'dinto menjadi contoh. Jadi bukan memberi contoh, tapi menjadi contoh. Sè nomer dua, keanekaragaman dalam kebersamaan. Nabi Muhammad ka'dinto ta' kadhibi'. Begitulah seharusnya, harus kompak. Kaulâ bân sampèyan jhâ' adâ'-bhidhâ'aghi antara sèttong bân laènna, ta' padâ ollè, tapè apèsa ta' kèngèng. Kaulâ bân ajunan pagghun kodhu masèttong, karna makè'èn laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan nèka sèttong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم في الدارين. آمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sebelum ditutup, mohon